Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore teman-teman. Sore hari ini kita akan unboxing tang kripping ya. Kita akan lihat kita akan unboxing apakah sesuai atau tidak. Untuk tang kripping ini harganya cukup murah ya, 25 ribuan ya. Kalian bisa beli di toko online Orange ya. Oke, kita akan lihat. Apa? Untuk fungsi tang kripping sendiri ini untuk membuat sambungan kabel jaringan ya, atau kabelan. Untuk packingnya bagus banget. Jadi meskipun tang kripping ini seharusnya nggak usah dikasih bubble, tapi si penjualnya itu memberikan bubble ya. Ya, saya juga bersyukur ya, berarti menandakan toko ini benar-benar respect pada pembelinya ya. Oke, ini tang krippingnya, beratnya oke. Ini barang baru juga. Kita akan buka ya, ini ya, seperti ini. Tang krippingnya ini tergolong berat, berarti ini menandakan keasliannya ya. Ini tang krippingnya di sini guys. Ini untuk tang kripping ini RJ45, ini RJ11 ya. Sekarang kita akan coba untuk RJ45 nya. Saya akan ambil ini, kita akan coba dulu pakai kabel bekas ya. Ada kabel bekas banyak nih ya. Kita coba untuk alat potongnya. Ini kan ada alat potong di sini ya. Yang ini untuk pengupas, ini untuk pemotongnya. Kita coba potong dulu. Tajam enggak? Tajam ya. Oke. Terus ini untuk pemotongnya. Di sini ada lubangnya guys. Jadi kita masukkan ke lubangnya dulu seperti ini. Ya, masukkan lubang seperti ini. Ya, habis itu diputar. Ini bisa. Oke, itu untuk alat potongnya ya. Terus sekarang untuk krippingnya kita pakai yang sudah jadi aja, hanya untuk melihat ini pas atau enggak ya. Ini pas. Kemudian giginya untuk kripping juga pas ya. Oke, overall udah bagus nih. Cuma ya bagian ininya ya, ini harusnya menekan ini ya. Ini kuat tapi ya. Coba kita cek lagi ya, jangan sampai kebalik. Oh, jadi yang di sini fungsinya untuk giginya, yang di belakang untuk menekan bagian ininya ya. Oke, overall cakep ya, dan harga 25 sudah sangat cukup. Semoga bermanfaat.